Fakamanatu fakamāmani lahi foki ʻi māmani ʻa kinautolu ko ia kuo nau tō tau kau ai hotau fonua ni. Pea ʻi he houa ni, lolotonga fakanofonofo foki ʻa kinautolu ʻa e houʻeiki fakaafe, pehē ki he tūʻuta ʻa kinautolu kau fakafofonga mei he ngaahi puleʻanga muli ki Pangai ʻi he houa ni, ʻi he ouau fakamanatu ʻo e Sāpate ni. ʻA ia ʻoku fai ʻa e salute mo e fakaʻapaʻapa, pea mo e fasi fakafonua ʻo e ngaahi fonua takitaha ʻi heʻenau tūʻuta ko ia ki Pangai. ʻA ia ʻi he pongipongi ni kuo tūʻuta foki ʻa e fakafofonga ko ia mei he puleʻanga Siapani, ʻa ia ko Mr. Taishoji Tohisuke, pea pehē foki ki he fakafofonga ko ia mei he puleʻanga ʻAmelika, ko Mr. Marcus L. Jackson, ko e US Chargé d'Affaires. Pea ʻi he fakafofonga ko ia mei he puleʻanga Pilitānia, His Excellency Mr. Philip Malone, ko e High Commissioner ia ʻo e Talafekau Lahi ʻa e puleʻanga Pilitānia ki Tonga. Ko e tūʻuta ia ʻa e Talafekau Lahi ʻa Pilitānia ko ia ki Tonga, His Excellency Mr. Philip Malone. ʻAmanaki foki ki he ʻAmipasitoa ko ia ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai Puleʻanga Siaina, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke tūʻuta His Excellency Mr. Liu Weimin, ʻa ia ko e ʻAmipasitoa ia ʻo e Kakai Puleʻanga Lepupelika Siaina ki Tonga. Pea ʻamanaki ke tūʻuta pea mo e Talafekau Lahi ko ia Puleʻanga ʻAositelēlia, His Excellency Mr. Brett Pedley, kae pehē foki ki he Talafekau Lahi ʻo e Puleʻanga Nuʻusila ki Tonga, His Excellency Mr. Matthew David Howell. Kae pehē ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, The Honourable Dr. ʻAisake Valueke, kae pehē ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e Taʻahine Pilinisesi ʻo e Kalauni, Sinaitakala. Pea ʻoku ʻamanaki foki ke tūʻuta foki mo e Kōvana Seniale ʻo Papua New Guinea, His Excellency Grand Duke Sir Bob Poofing Datai, ʻa ia ko e Puleʻanga Siaina. His Excellency Ko e fakafofonga ia mei he Puleʻanga Siaina, Lepupelika ʻa e Kakai ʻo Siaina ki Tonga, His Excellency Mr. Liu Weimin. hokohoko ai pē foki e meʻa mai ʻa e kau fakafofonga ko ia fakatipilometika ʻo e ngaahi puleʻanga muli, fai ai e fengāueʻaki mo e puleʻanga Tonga ʻi he ouau ko ia ʻo e fakamanatu ʻo e Sāpate ni. Pea ʻoku ʻamanaki ke tūʻuta ai ʻa e Hau ʻo e Fonua mo e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni ki hono fakakoloa ʻo e pongipongi ni. Ko e Puleʻanga ʻAositelēlia, His Excellency Mr Brett Pedley, Talafekau Lahi ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia ki Tonga, ʻi he ouau mahuʻinga ko ia ʻo e pongipongi ni. Kuo maopoopo foki hono nofoʻi ko ia houʻeiki fakaafe, kae pehē pē foki ki he ifi ʻa e kau tau maluʻi, ʻa e kau tau maluʻi ko ia ʻa ʻEne ʻAfio, ko nautolu ʻoku nau tataki ʻa e ngaahi ifi. Vakai atu kuo tūʻuta heni ʻa e Talafekau Lahi ko ia Puleʻanga Nuʻusila ki Tonga, His Excellency Mr Matthew David Howell. ʻA ia ko e fasi fakafonua ia, ko e Puleʻanga ʻAositelēlia, tūʻuta ʻa e Talafekau Lahi ko ia Puleʻanga ʻAositelēlia ki Tonga, His Excellency Mr Brett Pedley. Ouau mahuʻinga ko ia ʻo e houa ni, ʻi hono talitali ʻa e houʻeiki fakafofonga fakatipilometika mei he puleʻanga muli ki hotau fonua ni. Mo e ʻamanaki ke talitali foki pea mo e Hau ʻo e Fonua, ka ko e Tama Tuʻi Tupou Ono, kae pehē ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Nanasipauʻu. Ko e fakafofonga eni ʻo e Puleʻanga Nuʻusila ki Tonga, Talafekau Lahi, His Excellency Mr Matthew David Howell. ko e fasi fakafonua, Puleʻanga Nuʻusila, ʻi hono talitali e Talafekau Lahi e Puleʻanga Nuʻusila ki Tonga, His Excellency Mr. Matthew David Howell. Meʻa pē foki ʻa e houʻeiki fakaafe, ʻi he taimi ʻoku tūʻuta ai ʻa e fakafofonga mei he ngaahi puleʻanga muli, ʻoku ʻi ai ʻenau meʻa ki ʻolunga ko e fakaʻapaʻapa makehe ʻi heʻene tūʻuta ko ia he pangai. Kae pehē pē foki ʻoku ʻamanaki ke tūʻuta heni mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Doctor ʻAisake Valu Eke. Kae pehē foki ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala. Ko e Palēmia ʻo Tonga, kuo ne tūʻuta ʻi he ouau ko ia ʻo e ʻaho ni, fai ai e feʻiloaki mo e houʻeiki fakaafe ʻi he polokalama makehe ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e vakai atu ʻi he ouau mahuʻinga ko ia ʻo e houa ni mo e Sāpate fakakoloa ko eni, kuo tūʻuta ai heni ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala. Pehē foki ʻoku ʻamanaki ko ia e tūʻuta mo e Kōvana Seniale ʻo Papua New Guinea, His Excellency Grand Chief Sir Bob Pufeng Tatai. ʻE ʻamanaki foki mo e fasi fakafonua ko ia ʻa Papua New Guinea ʻi hono talitali ʻo e Kōvana Seniale. Ko e Kōvana Seniale ʻo Papua New Guinea. Ko e fasi fakafonua Papua New Guinea, ʻi he tūʻuta ko ia Kōvana Seniale ʻo Papua New Guinea, His Excellency Grand Chief Sir Bob Pufeng Tatai. Fakahoko pē foki ʻa e fatongia ko ia ʻo e kau tau maluʻi ʻa ʻEne ʻAfio kakato ʻi he Sāpate ni, ʻi he fakafeʻao kinautolu e kau fakafofonga fakatipilometika mei he puleʻanga muli. Kae pehē foki ʻenau talitali ki he ʻamanaki tūʻuta ko ia ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, kae pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, kae pehē foki ki ha tūʻuta ʻEne ʻAfio, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae pehē ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni Nanasipauʻu. Pea pehē foki kia kinautolu kuo nau ʻosi tuʻu mei he kau tau maluʻi ʻa ʻEne ʻAfio, mo e ngaahi fuka ʻo e ngaahi puleʻanga ʻo e ngaahi fonua muli ʻoku kau fakataha ʻi he kātoanga mo e ouau mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e puleʻanga Siapani, ko e puleʻanga ko ia ʻo ʻAmelika, kae pehē ki he puleʻanga Pilitānia, ko e puleʻanga Siaina, kae pehē ki ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila, kae pehē foki Papua Niu Kini. ʻI he ouau mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻi ha tūʻuta ʻa ʻEne ʻAfio, ʻe kamata leva ʻa e polokalama mo e ouau fakamanatu ko ia ʻo e Sāpate ni. ʻE ʻi ai ʻa e fakalongolongo miniti ʻe 2 ko e fakaʻapaʻapa kia kinautolu kuo nau tō tau, kae pehē pē foki ki he piukala, pea mo e fuka, pea ʻe ʻi he tōmoloto ʻa e fuka, koeʻuhi ko e fakaʻapaʻapa kia kinautolu kuo nau tō tau ʻi he ouau fakamanatu ʻo e Sāpate ni. Pea ka hili ia, ʻe hoko atu ki hono fakatoka ko ia ʻo e ngaahi pale. ʻA ia ko e fakatoka ʻo e ngaahi pale, ʻe kau ki ai ʻa e ngaahi puleʻanga, ngaahi fonua muli, kae pehē foki ki Tonga, ʻi he fakaʻapaʻapa makehe ko ia kia kinautolu kuo nau tō tau. ʻI he houa ni. Ko e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae pehē ki he Taʻahine Pilinisesi ʻo e Kalauni, Sinaitakala, kuo na tūʻuta he Pangai. Ka kuo ongona mai mei he tafaʻaki fakatonga, ko e hāʻele ki he ouau mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Hangē ko ia ne u lave ki ai ʻanenai ange, ʻi he fakahoko fatongia kau tau maluʻi ʻa ʻEne ʻAfio, mo ʻenau takitaha ʻa e ngaahi fuka, ʻa e ngaahi fonua muli, ngaahi puleʻanga muli tau kau fakataha ko ia ʻi he houa ni, kae pehē foki mo e ʻamanaki ko ia ki he fuka ʻi he taimi ʻo e piukala, pea ʻoku hā ʻi heʻetau polokalama ʻe tōmoloto e fuka kotoa, koeʻuhi ko e ouau fakamanatu mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e hāʻele kuo ne tūʻuta. Ko ʻena ʻafifio, kuo na tūʻuta ʻi he Pangai. ʻAmanaki ki he kamata ʻa e ouau fakamanatu ʻo e Sāpate ni. meʻa ʻa e houʻeiki fakaafe ki ʻolunga ʻi hono talitali e Hau ʻo e fonua. Ka ko e Tama Tuʻi Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni Nanasipauʻu. Laolao pē ʻa natula, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ʻaho ni mo e ʻamanaki ko ia ʻo e ouau tukupale ʻo e hoʻatā ni. ua ni foki hili ʻa e fakaʻapaʻapa makehe, fakalongolongo ʻi he miniti ʻe 2, koeʻuhi ko kinautolu ko ia kuo nau tō tau fai e fakaʻapaʻapa makehe ki ai. Pea ko e ʻamanaki eni ke hoko atu ʻa e fatongia ki he tukupale ʻi hono fakatoka ko ia ʻa e pale ki Moʻunga. Ki he maka fakamanatu ʻi he ouau fakamanatu ko ia ʻo e ʻaho ni. Hoko atu foki ʻa e fatongia ko ia ʻo e ua ni hili e piukala, pea mo hono tō mo loto e fuka kotoa. Ko e kamata ʻo e fakatoka ko ia ʻo e ngaahi pale, ʻuluaki ko e Tama Tuʻi Tupou Ono. Tokoni foki e kau tau maluʻi ʻa ʻEne ʻAfio ki hono ʻomai ko ia ʻo e ngaahi pale. Liuaki atu ʻa ʻEne ʻAfio, hili hono fakatoka ko ia ʻo e pale ʻuluaki. ʻAmanaki ki he pale hono ua, ko e Kōvana Seniale ia ʻo Papua New Guinea, His Excellency Grand Chief Sir Bob Puefeng Tatae. ko e Kōvana Seniale ʻo Papua New Guinea, Governor General of Papua New Guinea, His Excellency Grand Chief Sir Bob Pufeng Tatai. Fakatoka ʻa e pale. ʻAmanaki ki hono fakatoka ko ia e pale ki he maka fakamanatu. Ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Doctor ʻAisake Valueke. ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Doctor ʻAisake Valueke, fakatoka ʻa e pale ʻi he maka fakamanatu. Meʻa atu e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, hili hono fakatoka ko ia ʻo e pale. Ko e pale hono hoko, ko e Talafekau Lahi ʻo e Puleʻanga Nuʻusila ki Tonga, His Excellency Mr Matthew David Howell. Talafekau Lahi Puleʻanga Nuʻusila ki Tonga, hili hono fakatoka e pale mo e fakaʻapaʻapa makehe ʻi he fatongia ʻo e ʻaho. Ko e Talafekau Lahi ʻo e Puleʻanga ʻAositelēlia ki Tonga, His Excellency Mr Brett Pedley. ʻI he houa ni ko e tukupale ko ia ki he maka fakamanatu, ko e ʻAmipasitoa ʻo e Puleʻanga ko ia Lepapulika Kakai ʻo Siaina, His Excellency Mr Liu Weimin. Meʻa atu e ʻAmipasitoa Siaina. Hoko atu foki ki he Talafekau Lahi ko ia ʻo e Puleʻanga Pilitānia, His Excellency Mr. Philip Malone. Ko e Puleʻanga ʻAmelika, Mr. Marcus R. Jackson. Meʻa atu ʻa e fakafofonga ko ia ʻo e Puleʻanga ʻAmelika, hili ʻa hono fakatoka ʻo e pale. ʻAmanaki foki ki he Puleʻanga ko ia ʻAmipasitoa Puleʻanga Siapani, ʻa ia ko e Puleʻanga Siapani eni, Mr. Daishoji Toshiyuki. Ko e fakafofonga ia mei he Puleʻanga Siapani. Kakato ia e ngaahi fonua puleʻanga muli, fai ʻa e fengāueʻaki fakataha mo e Puleʻanga Tonga, kae pehē foki he kau fakafofonga ngāue mai ki hotau puleʻanga ki Tonga. Meʻa atu ʻa e fakafofonga ko ia e Puleʻanga Siapani. Ka ʻoku ʻamanaki ke hokohoko atu ʻa e ngaahi fakatoka ko ia ʻo e pale. Ko e fakafofonga ko ia e Kōsilio ʻo e ngaahi Siasi, ʻa ia ko e sea ia ʻo e Kōsilio Fakafonua ʻa Tonga ʻo e ngaahi Siasi. ʻA ia ko e fakafofonga eni mei he Puleʻanga ʻAositelēlia. Tau kau fakataha ʻi he ouau makehe ko ia ʻo e ʻaho ni, fakatoka ʻo e Pale Kemaka Fakamanatu. Right Honourable Faifekau Semisi Fonua, ko e Sea foki ia ʻo e Kosilio ʻo e Ngaahi Siasi ʻi Tonga. Ko e fakafofonga mai ki he Kosilio ʻo e Ngaahi Siasi, Right Honourable Faifekau Semisi. Ka hili foki hono fakatoka ʻo e pale, fakafofonga ko ia Kosilio Fakafonua Tonga Ngaahi Siasi, Right Honourable Faifekau Semisi Fonua, ʻe hokohoko atu leva ki he fakafofonga ko ia Konisela ʻo e Puleʻanga Tonga ki he Ngaahi Fonua Muli. ʻAmanaki ke hokohoko atu ʻa e fakatoka ko ia ʻo e ngaahi pale ʻe he kinautolu ʻa e kau konisela fakalanga ʻa Tonga. ʻAloma Johansson, Konisela Fakalāngilangi ʻo e Puleʻanga Sueteni, kae pehē foki kia Fine Tuʻuimoala, ko e Konisela Fakalāngilangi ʻo e Puleʻanga Falanisē. Ko Mrs Amelia Helu, ko e fakafofonga, ko e Konisela Fakalāngilangi ʻo e Puleʻanga Finilani pea mo Spain. Kae pehē foki kia Robina Nakao, ko e Konisela Fakalāngilangi ia ʻo e Lepapulika Seki. Hoko atu foki ki he Konisela Fakalāngilangi ko ia ʻo e Lepapulika ʻo Kōlea, Mr Tapu Vakai Panove. Kae pehē foki ki he Konisela Fakalāngilangi ko ia ʻo e Puleʻanga Netaleni, Mesitania Laumanulope Tupou. ʻA ia ne kau ai foki mo e Konisela Fakalāngilangi ʻo ʻInitia, Lilifane Fakafanua. Pea ʻi he hoko atu mei ai, ko e fakafofonga mei he kautau ʻa ʻEne ʻAfio kae pehē ki he ngaahi puleʻanga muli. Fakafofonga mei he kautau ʻa ʻEne ʻAfio. ʻEiki Nōpele Vaea. ʻE hoko atu ki he fakafofonga mei he kautau maluʻi ko ia ʻa ʻAositelēlia. Kae pehē foki ki he Liberation Army, People's Liberation Army. Kae pehē foki ki he kautau maluʻi ko ia ʻa e puleʻanga Nuʻusila. Kae pehē ki he Armed Forces ʻa e puleʻanga ʻAmelika. Kae pehē foki ki he kinautolu ʻa e kau tangata mo e kau fefine ne nau fakafofongaʻi atu ʻa Tonga ʻi he malaʻe ko ia ʻo e tau, ʻuluaki pea mo e ua, Lord Vaea. Pehē foki ki he fakafofonga mei he Potungāue Polisi Tonga, fakafofonga foki mei he Fetalolo ko ia Polisi ʻAositelēlia, kae pehē foki ki he Potungāue Polisi ʻa e Puleʻanga Nuʻusila. Kae pehē foki ne kau fakataha ki ai pea mo e Kolosi Kula ʻa Tonga, kae pehē foki ko eni ʻoku hoko atu pea mo e vakai atu ki he Kolisi Kuini Sālote, kae pehē foki ki he Kolisi Lavengamālie. Fānau ako ʻoku nau tokoni ki hono foaki ko ia mo e fakatoka ʻo e ngaahi pale. Kae pehē foki ki he Girls Guide, ko e Sikauti. ʻOku ʻoku ʻi ai foki mo e ngaahi pale kuo fakatoka koeʻuhi ko e ngaahi fāmili, fakafofonga ko ia ʻo e ngaahi ako. ʻI ai e fakaʻapaʻapa makehe koeʻuhi ko kinautolu ʻoku nau kau ʻi he fakatoka ʻo e ngaahi pale ʻi he maka fakamanatu, hangē ko eni ʻoku lave ki ai, ko e Kolosi Kula, ko e Girls Guide, ko e Boys Scout, kae pehē ki he ngaahi fāmili, ko e fakafofonga mei he ngaahi ako. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Tapu ki he Hau Toka ʻo e fonua, Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Tapu ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, Tama ko Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā e faingamālie ni ke u fakakakato ʻa e fatongia kuo tuku mai ke fai ʻa hono lotui ʻo e ʻaho fakamanatu ʻo e tau. ʻOku tau ʻi heni he ʻaho mahuʻinga ni ke tau fakalaulaulotoa ʻi he houngaʻia pea mo e fiefia hotau loto, koeʻuhi ko e feilaulau kuo fakahoko ʻe he kau tangata, kae ʻumaʻā e kau fefine, naʻa nau luva ʻenau moʻui ke nau foua ʻa e malaʻe tau koeʻuhi ko e melino ʻa hotau māmani. ʻOku tau tuʻu fakataha, ka ngaahi fonua kehekehe, ngaahi puleʻanga kehekehe, ko e lea kehekehe, ko e ngaahi ʻulungaanga fakafonua kehekehe, ka ʻoku tau laumālie taha ʻi he fakamanatu ʻa kinautolu kuo tō tau ʻi he malaʻe ʻo e tau, ke tau fai ha fakaʻapaʻapa mavahe mo ha fakalāngilangi, pea pehē ki he laumālie ʻo e melino ʻoku tokalingolingo ʻi hotau fonua ni. Pea ʻi he mōmeniti ko eni, tuku pē muʻa ke hiki hake hotau ngaahi loto ʻi he fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia ʻoku ne foaki ʻa e moʻui, ʻio ko ia ʻa e tuʻunga ʻetau ʻamanaki kotoa pē. Ke hoko ʻene ʻAfio tuʻu maʻu mo kitautolu, ke ne tataki ai ʻa hotau hau, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, ke ne hanga ʻo meʻangāueʻaki ʻa e kau taki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga pea mei he ngaahi puleʻanga ʻoku tau kau fakataha. ʻIo, ke ne hanga ʻo meʻangāueʻaki ʻa e kau taumaluʻi fonua ʻo ʻEne ʻAfio, ke ne hanga ʻo fakahoʻata atu ʻiate kitautolu ʻa e ʻofa pea mo e melino ʻa e ʻOtua ki hotau māmani. And for the benefit of our non-Tongan speaking friends, Your Majesties, distinguished guests, and friends, as we come to the close of this solemn and meaningful occasion, we pause in gratitude and reflection. Today we have stood together, People of many nations, tongues, and traditions, united by a common spirit of remembrance, honor, and peace. In this sacred moment, let us lift our hearts in reverence to Almighty God, the giver of the life and the source of all hope. May His divine presence continue to guide our King and Queen, bless our nation leaders, comfort those who mourn, and inspire us all to live as an instruments of His peace and love in this world. Let us now bow our heads in prayer, and I will offer this prayer in the Tongan language. Ke tau lotu ʻi he lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi atu ko e meʻa ʻi he ngaahi feinga ʻoku lolotonga fai ʻe he ngaahi puleʻanga ke maʻumaʻuluta e melino pea mo e feʻofoʻofani ʻi māmani. ʻOku mau fakafetaʻi atu kiate koe, koeʻuhi ko kinautolu ʻa e tangata pea mo e fefine naʻe ʻikai ke nau kalofaki ʻa ʻenau moʻui, ko ʻenau mateaki maʻa e kakai kotoa. ʻA e tauʻatāina mo e faitotonu. ʻOku mau fakamālō atu ʻi he ngaahi ngāue māʻolunga mo fungani lelei ʻoku ʻiloa pe taʻeʻiloa, ʻa ia ʻoku nau ʻamanaki ʻe iku ʻi hoʻo ʻaloʻofa ki he ʻauha fakamui ʻo e ngaahi fili ʻo e melino mo e malu ʻo e māmani. ʻI he huafa ʻo Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e hūfia ʻo ʻEne ʻAfio. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻoku ke hau tāfataha ki he ngaahi puleʻanga kotoa ʻo māmani. ʻOku mau tautapa atu ke tāpuakiʻi hoʻo tamaioʻeiki ko Tupou Ono, ko homau Tuʻi, pea tau fetuku kiate ia e poto mo e ʻaloʻofa, ke malu ʻene pule ʻa e puleʻanga ni, koeʻuhi ke kau mo e ngaahi fonua kehe ʻi he fakatupu ha lelei ʻi māmani. ʻI he huafa ʻo Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e hūfia ʻo e puleʻanga. ʻOku mau tautapa atu ʻe ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e kau tau kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku kei moʻua ʻi he ngaahi tuʻutāmaki kuo tupu mei he ngaahi mahaki pe lavea naʻe hoko ʻi he tau. Fakaivia mo fakalototoʻaʻi ʻa kinautolu ʻoku ongoʻi mamahi ʻi he mole honau ngaahi ʻofaʻanga, huanoa e fānau kuo mole meiate kinautolu ʻa e tokanga mo e ʻofa ʻa e Tamai. ʻOku mau kole ke ke tokoni mai, koeʻuhi ke ke meʻangāueʻaki ʻa e lototoʻa mo e tūkuingata mo e feʻofoʻofani, ko ia kuo nau fakaʻaliʻali mai ke fakatupulekina ʻaki ʻa e moʻoni mo e melino ʻi he māmani. ʻO teuteuʻi ia ʻi he huafa ʻo Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e himi te tau hiva fakaʻosi ai, ko hono 465 ʻo e himi. ʻE sipela pē ʻa e veesi ʻuluaki pea ʻoku ou kole ki he kau hiva ʻo e Māpā ke nau tataki mai, pea te tau hiva hokohoko ai ʻa e ngaahi veesi. Fāfē pē muʻa ke mou meʻa ki ʻolunga. ʻE ʻOtua Māfimafi ē, kuo hūfanga atu ʻa e toʻutangata fulipē ke nofo ki ho malu. Mau meʻa pē ʻi ʻolunga ke fakakakato ʻa e lotu maʻa kinautolu kuo tō tau. ʻE ʻEiki, ko koe ʻoku ke ʻofaʻi ʻa e ngaahi laumālie. Kuo ke folofola ʻi hoʻo tamaioʻeiki ʻi muʻa ʻo pehē, ʻoku ʻoʻou ʻa e ngaahi laumālie kotoa. ʻOku mau fakafetaʻi kiate koe koeʻuhi ko e kau mateaki kuo mālōlō, ʻa ia naʻa nau foaki ʻenau moʻui ʻi he ngaahi malaʻe tau, pe ʻi he ngaahi tuʻutāmaki naʻe hoko ʻi he tahi pe ʻatā. ʻOku mau fakamālō atu, ko e meʻa ʻi heʻenau loto toʻa, koeʻuhi ke hoko ʻo tuʻu maʻu ʻa e moʻoni mo e faitotonu ʻi māmani. ʻOku mau tuku atu ki ho toʻukupu māfimafi, ʻe Tamai, honau ngaahi laumālie. ʻAloʻofa mai ʻo foaki ha ivi ke mau faʻifaʻitaki kiate kinautolu ʻi heʻenau fai loto tōnunga mo ʻenau tākiekina, kātekina ʻa e mate. Tauange ke lau kimautolu fakataha mo kinautolu ʻo taau mo e pale ʻo e moʻui taʻengata. ʻI he huafa ʻo Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻEmeni. Ko e fasi fakafonua ʻi he kakato ʻo e ouau fakamanatu ʻo e Sāpate ni, pea pehē foki ki he ʻamanaki ʻa e liuaki ʻa ʻEna ʻAfifio hili ʻa e ouau ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he hili ko ia e tukupale, ko e lotu ne tataki ia ʻe Pastor Sēkope Fīnau. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa e piukala, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi naʻe tō mo loto ʻa e ngaahi fuka kotoa, koeʻuhi ko e ouau fakamanatu ʻo e ʻaho ni. Pea ʻi he piukala, ʻi he fakaʻosi ʻa e ouau ko ia ʻo e houa ni, ne foki kotoa ia e ngaahi fuka hono fusi ʻe he kau tau maluʻi fonua ʻa Tonga, fuka ngaahi puleʻanga mo e puleʻanga Tonga, foki ki heʻene tuʻunga totonu. Pea ko e fasi fakafonua, ʻi he liuaki ko ia ʻa e hāʻele, kau ki ai ʻa e fekita mo kinautolu ʻa e kau fakafofonga ʻo e puleʻanga muli ki Tonga. Kei meʻa pē ʻa e houʻeiki fakaafe ʻi ʻolunga ʻi he fakaʻapaʻapa ki he Hau ʻo e fonua, Tama Tuʻi, kei fai foki ʻa e fekita mo e houʻeiki fakaafe, pea ʻoku ʻamanaki ai ke ne liuaki atu hili ʻa e ouau ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e vakai atu ʻoku meʻa fakataha atu pē mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae pehē ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻOnopō Doctor ʻAisake Valu Ueke. ʻAmanaki foki ke meʻa atu mo e houʻeiki fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli, ne tau kau fakataha ʻi he ouau fakamanatu ʻo kinautolu kuo nau tō tau ʻi he malaʻe tau, ʻo fai ʻa e fakaʻapaʻapa mo e tuku pale fakatoka ki he maka fakamanatu, kae pehē ki he fakalongolongo miniti ʻe 2, ko e fakaʻapaʻapa makehe kiate kinautolu. Ne kau fakataha foki ʻi he fakatoka pale ko ia ki he maka fakamanatu ʻa ʻEne ʻAfio, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae pehē foki ne hoko atu ne fakafofonga ʻe he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae pehē foki houʻeiki fakafofonga ngaahi puleʻanga muli. ʻA ia ʻoku liuaki atu ʻa ʻEna ʻAfifio, Tama Tuʻi, pehē ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, hili ʻa e ouau makehe ko ia ʻo e ʻaho ni. Kei vilingia pē fuka ngaahi puleʻanga ʻoku lava ke tau kau fakataha ʻi he houa ni. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ne kau ki ai e puleʻanga Papua Niu Kini, ko e Kōvana Seniale. Kae pehē foki ki he Talafekau Lahi ko ia e puleʻanga Nuʻusila, ko e puleʻanga ʻAositelēlia, ko e Lepapulika Kakai ʻo Siaina, ʻAmipasitoa, pehē ki he puleʻanga Pilitānia, puleʻanga ʻAmelika, kae pehē ki Siapani, pea pehē foki ki he Kōsilio ko ia ngaahi siasi, kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu houʻeiki konisela fakalāngilangi ki he ngaahi puleʻanga muli, kae pehē ki he kau tau maluʻi ʻo e ngaahi fonua, kae pehē ki he Potungāue Polisi, pea pehē foki ki he Kolosi Kula, ko e Girls Guide, ko e Sikauti, ko kinautolu e ngaahi fāmili ʻo kinautolu kuo fakamanatu ne nau tō tau ʻi he malaʻe ʻo e tau, koeʻuhi ko hotau fonua ni, ko e fakafofonga ʻo e ngaahi ako. Ne nau fakatoka ngaahi pale ki he maka fakamanatu, koeʻuhi ko e ouau fakamanatu makehe ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea hokohoko atu ai pē, meʻa atu ʻa e houʻeiki fakafofonga ko ia ngaahi puleʻanga muli, ke meʻa pē houʻeiki fakaafe ko e fakaʻapaʻapa kiate kinautolu. Mo e kakato ia e fatongia ʻo e ʻaho ni, kau hiva, maʻimoa e Maopa, ne nau tataki ʻa e ngaahi himi, pehē ki he ifi ʻa e kau tau maluʻi ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he ouau makehe ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō atu ʻi hoʻomou meʻa mai ʻo tau feʻao ʻi heʻetau polokalama mei he fatongia ko ia mei Pangai Lahi ʻi he ʻaho ni, kau fakataha ki ai ʻa Sharon ʻElone, pehē kia Vaoahi Lama, ko Soakai ʻAkimeta, Viliami Poʻuli, kae pehē foki kia Maile Taufa. Ko au Mele Vakahavili, kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.